hi yeneni hi ya tsipa matihlo hi ya hi ya khongela hi nga siya ritweni. Halleluya. Heavenly Father, we humble ourselves before your holy throne. Papa, hi hina lava Xikwembu ha ya ndzi ka rito ra wena lero hlawuleka. Ha tsongahala Xikwembu hi ku tlakukani Papa ku va n'wina mi vulavulaka Jehovha. Mi hi pfula tindleve Xikwembu hi kota ku yi twa na ku twisisa e rito ra n'wina hi ri amukela endzeni ka timbilu ta hina. In the mighty name of Jesus, amen. Namuntlha hi ya swin'we endzeni ka rito ra Xikwembu, haleluya. Leri hi nga ta ri kuma ka buku ya Efesa 3, Ephesians 3. Hi ta ri sungula ka verse 14 hi ya hi ya fika na ro ka 21, haleluya. Leri nge nhlokomhaka yi ku rirhandzu ra Kreste. Hikwalaho ka sweswo ndzi khinsama hi matsolo emahlweni ka Tatana, loyi ndyangu wun'wana na wun'wana ematilweni ni le misaveni wu vuriwaka wa Tatana, hikwalaho ka yena. Ndzi kombela Xikwembu leswaku entalweni wa ku dzuneka ka xona mi xi nyika matimba hi moya wa xona ku tiya emunhwini un'wana wa le ndzeni, ni leswaku Kreste a aka etimbilwini ta n'wina hi ku pfumela. Ndzi khongela leswaku mi mila timitsu erirhandzwini ni ku veka masungulo ya n'wina ehenhla ka rona, ni leswaku swin'we ni vahlawuriwa hinkwavo va Xikwembu mi kuma matimba ya ku twisisa ku anama ni ku leha ni ku tlakuka ni ku enta ka rirhandzu ra Kreste. Mawaku loko ingi mi nga tiva rirhandzu ra yena, hambiloko swi nga endleki, hambiloko swi nga endleki ku ri tiva hi ku hetiseka, kutani ematlhelo hinkwawo mi tala hi vukona hinkwabyo bya Xikwembu. Eka yena loyi a kotaka ku endla hi matimba la tirhaka eka hina, ku tlula ngopfu swinene hinkwaswo leswi hi nga swi kombelaka kumbe leswi hi nga swi ehleketaka, Eka yena a ku ve ku dzuneka ekerekeni ya Kreste Yesu hi minkarhi ni na hi minkarhi hi laha ku nga heriki. Amen. Namuntlha laha ni nga hlaya kona endzeni ka rito ra Xikwembu ni vulavula hi rirhandzu ra Xikwembu. Haleluya. Namuntlha hi hlanganile ka leyi ndhawu hikwalaho ka rirhandzu ra Xikwembu. Ri ku rito ra Xikwembu un'wana na un'wana ingaku a nga twisisa ta rirhandzu ra Xikwembu. Haleluya. Ku za hi ve kona ka leyi ndhawu hikwalaho ka rirhandzu. Ene ku komba ku la ndzeni ka ndyangu rirhandzu ra Xikwembu ri koho a ku si tshama you know swi rare ku kuma miti leyi nga na vachuma I mean tiphati va vitana vachumayeri haleluya. A swi olovi vanhu va ku tala va hleketa ku celebrate na ku nwa byala ntsena. Mara rirhandzu ra Xikwembu hi ku ri enerile na tintswalo ta Xikwembu hi fanekele hi tshama hi pfuxeleleka erirhandzwini. Haleluya. Hi tshama hi pfuxeleleka erirhandzwini. Hi ku ehandleni ka ku kombela xin'wana lexi hi nga yimaka hi xi vula i rirhandzu ra Xikwembu. Hi yo mhaka a ni ta vula ku a no chumayela no lava ku dzunisa Xikwembu hi leswi nga swi endlaka ndyangu wa ka Mathonsi. Haleluya. Hikuva xi hi kombe rirhandzu. It was not simple throughout the week ku ri na timpfula na hinkwaswo mara Xikwembu xi yima na ndyangu lowu xi ku swi ta endleka. Haleluya. Hi hlanganile hikwalaho ka rirhandzu ra Xikwembu. Hi suka tindhawu ta le kule na le kusuhani hikwalaho ka rirhandzu ra Xikwembu. Hi yo mhaka loko hi ri karhi hi tlangela hi masiku hinkwawo hi nga rivali ku tshama hi karhi hi vulavula hi ta rirhandzu ra Xikwembu. Loko hi ri karhi hi famba laha hi fambaka kona hi nga rivali ku tsundzuka leswi Xikwembu xi hi endleleke swona. Today hi celebrate 40th birthday leyi van'wani va yi navelaka va nga yi voniki mara rirhandzu ra Xikwembu namuntlha ri ta ri ta swi endlela ndzeni ka ndyangu. Haleluya. Ehandleni ka ku va hi ya hi ya kombela swo tala evuton'wini bya hina, ehandleni ka ku tshama hi karhi hi vulavula hi chumayela hi ku swi ta hundza, Xikwembu xi ta mi hundzisa. Siku rin'wana hi fanele hi yima hi acknowledge tintswalo ta Xikwembu na rirhandzu ra xo henhla ka hina. Haleluya. Loko hi ri karhi ha celebrate Swi lava hi swi vona ku a ku nga ri vuswikoti bya hina kumbe matimba ya hehe, but the power ya Xikwembu yi ve koho yi hi feyivhara yi yima na hina. Haleluya! Hi yo mhaka rito ra Xikwembu ri ku rirhandzu ra Xikwembu. Muti un'wana na un'wana emisaveni na le tilweni wu yima wu vulavula hi ta rirhandzu ra Xikwembu leri namuntlha ri nga hi hlanganisa laha ka Mathonsi. Haleluya! Ni lava ku handleni ka ku dya nkarhi ni lava ku ya vula leswi. Swilo swa ku tala ha swi endla. Ha kombela hi ri vanhu. Ene swikhongelo swa hina swa ku tala hi nga nghena ti-fasting tin'wana to tala elembeni hi kombela. Mara how many times evuton'wini bya wena u yima u vulavula hi ta rirhandzu ra Xikwembu? Hi tshama hi karhi hi vilela me swa ma swi lunghi, me swa ma swi koteki. Mara u kona namuntlha wa hefemula u helerile hikwalaho ka rirhandzu ra Xikwembu. Haleluya. Namuntlha hi tsakile hi le ku hlekeni van'wana namuntlha va ri mikosi na va rila mara hi hlanganile hi mhaka ya rirhandzu ra mani? Haleluya. Hi mhaka ya rirhandzu ra mani? Ra Xikwembu. Hi yo mhaka ni kombela ku ri loko phati ya ha ya mahlweni hi tsaka hi ku swi twisisa hi ku swilo leswi no endleriwa i Xikwembu xi nga nghena xi kotisa swilo hinkwaswo. We can do all plans, but God has the final say. Hi nga kunguhata, hi nga va na timali, hi nga vitana ti-party plan or whatsoever, mara whoever that has the final say i Xikwembu. Xi hi kotisile. Hi yo mhaka tintswalo ta Xikwembu ti enerile. A hi tshameni karhi swi tiva kun'wana na kun'wana laha hi fambaka koho, instead of ku va hi rila hi vilela ko tala, a hi tshameni karhi hi vula hi ku rirhandzu ra Xikwembu a ri fanisiwi na ra munhu. Malume, rirhandzu ra Xikwembu ri yime na n'wehe namuntlha, ri mi favorile namuntlha. Mi ri karhi mi famba mi nga swi tivi, mi travel-a mi vuya mi ta organize party ya nkateko, but God showed you ku loko mi ri karhi mi endla swa kahle na n'we va kona lava mi vonaka va lava ku mi endlela swa kahle. Halleluya, i rirhandzu. Halleluya. Na vo mani Mathonsi, ku nga my uncle's wife, my beautiful uncle's wife, na vo va endle leswi hi ku kotisiwa hi rirhandzu ra mani? Ra Hosi. Halleluya. A mi swi tiva ku nkarhi wun'wana u nga yi veka mali ku na ku endla swin'wana swa ku ni tsakisa, hi makumu loko fanele u swi endla ku humelela xin'wana xa ku vava xi lava humesa mali, xi ku vutlela yo mavokweni ya wena, mara rirhandzu ra Hosi a ri pfumelanga sweswo. Hi yo mhaka tintswalo ta Hosi ti enerile. Halleluya. As I'm about to go and sit down, a ni kombela hi ya hi ya teka xinkadyana xitsongo, just a minute, yima hinkwerhu hi milenge, ya ya khensa Xikwembu hikuva phati leyi ve successful. Ya ya khensa Xikwembu ku va xi hi suse makaya xi hi fikisela ka leyi ndhawu. Ya ya khensa Xikwembu ku va xi yime na hina namuntlha, na lava va nga decorate na hinkwaswo. Hi malomukwana n'we mpfumerile, hi fanele hi ya khensa Xikwembu for swoho. A swi nga olovi, mara a ku ri tintswalo ta Xikwembu. Halleluya. A hi sunguleni ku khongela. Papa, evitweni leri hanyaka, vito ra Hosini Yesu Kristu wa Nazareta, Papa, hi khensa rirhandzu Xikwembu xa hina, hi khensa ku kotisiwa na tintswalo ta n'wina Xikwembu leti nga hi enelela, Papa, eka siku ra namuntlha. Xikwembu xa matimba, va ku tala va swi lava ku fikelela, kambe Xikwembu hi va tsandzekisiwa hi swo karhi leswi endlekaka emisaveni, mara Xikwembu mi yima na ndyangu lowu, Xikwembu, ku swa koteka. Hi yo mhaka, Papa, hi tisa mikhenso na midzuno hi nga ri na ku kanakana, Xikwembu, gobane re go bone Modimo wa rena o dira tše dibotse ka mehla le matšatši. Re ya go leboga, Ramasedi wa go loka, wena sehlaka sa legodimo, wena se palele ke selo. Re a leboga, Morena, re ya go roriša. In the mighty name of Jesus we thank you, we honor you, oh God. Thank you, Jesus. Amen. A hi va beleni.